Hola clase. Today we're going to learn about two very important verbs, tener y venir. They mean to have and to come. Both verbs end in go in the yo form, and they're sometimes called yo-go verbs. So to say I come, I do come, or I am coming is vengo. I have, or I do have, I am having is tengo. Vengo, tengo. Venir is an IR verb, and they're basically both the same, except for nosotros is venimos and vosotros is venís. You'll see that something else that is strange along with the go is the E changes to an IE. Vienes, viene, and vienen. So in the second person singular and then the third persons, it is you change the E to the IE, and these are sometimes called boot verbs or stem changing verbs because inside the boot is where you have this stem change. So it sounds like vengo, vienes, viene, venimos, venís, and vienen. Tener is an ER verb. So the difference, again, is nosotros and vosotros. It's an E, tenemos, and vosotros has an E in there, tenéis. Otherwise, it's tengo, tienes, tiene, and tienen. Inside the boot, again, you have this E to an IE change. So with the verb tener, there's a lot of set expressions that you're just going to have to memorize. And these are very important expressions. So when you're learning a language, remember you can't always translate word for word, and you have to think in ideas or concepts. So let's look at this. If I want to say I am hungry in Spanish, I say I have hunger, tengo hambre. If I want to say I'm thirsty, I say I have sed, tengo sed. Tengo sueño is literally I have sleep, but we translate it to be sleepy. Tener cuidado is to be careful. Tener frío is to be cold or have cold. Tener prisa is to have haste or be in a hurry. Tener años, you should already know from ¿cuántos años tienes? Tengo 20 años. And then tener éxito is to have success. Tener calor, tener miedo, tener suerte, tener razón. So try your best to memorize these. Use your mnemonic devices. Do an action for the words. Say the words out loud and try to connect them to prior knowledge. Let's look at this. Número 1. ¿Tiene María suerte o éxito? Tiene suerte. Luck. ¿Tiene Abdul hambre o éxito? Tiene éxito. Success. ¿Tiene Julia sueño o prisa? Tiene Julia prisa. ¿Tiene Enrique hambre o tiene sed? Enrique tiene hambre, mucha hambre. ¿Tiene Josefina sueño o calor? Tiene sueño. ¿Tiene Marta calor o frío? Tiene calor. ¿Qué tiene Pablo? ¿Prisa o frío? Tiene frío. ¿Y Paula? ¿Qué tiene Paula? ¿El sueño o el miedo? Paula tiene miedo. ¿Qué necesita tener Mateo? Cuidado o hambre? Notice it's a compound verb. What does he need to have? So the first verb is conjugated for he, and then to have stays in the infinitive. Mateo necesita tener cuidado. He needs to have care or be careful. Jorge tiene frío o sed? No tiene frío, tiene sed. ¿Cuántos años tiene Nelly? Tiene 100 años. Wow.
El hombre tiene calor o frío. Tiene calor. ¿Tienen los niños cuidado o suerte? Well, they're in the crosswalk, so tienen cuidado. They're being careful. ¿Quién tiene razón? ¿Mateo o Pablo? 9 más 6 son 15. So, Mateo tiene razón. Pablo no tiene razón. Tener hambre. So try to think of the verb tener, the form that you would put in parentheses for this subject, el chico. Well, it would be él, so el chico tiene hambre. Yo tengo hambre. Tener sed. Raúl tiene mucha sed. Notice sed is feminine, that's why it's mucha. Nosotros tenemos mucha sed también. Tú tienes mucho miedo. Los niños tienen mucho miedo también. Means also. Tener sueño. Mi hija tiene sueño. Vosotros, you all in Spain, tenéis mucho sueño en las clases aburridas. It's boring. Practiquemos. Fill in the verb according to the subject and the tener expression according to the picture. Ejemplo, the subject is Rafael y Marcos, so that would be tienen, y el hombre tiene calor, so you put calor. So you can pause the presentation and I'll give you the answers on the next slide. You should have had tienes sueño, tenemos prisa, because remember, anybody and I becomes we, mos. Tiene hambre, ustedes tienen frío, because anybody and you becomes you all. Unless you're in Spain, it would be vosotros. Tiene miedo y tengo sed. Buena suerte. I hope you did well.